بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن مفاتيح الرزق متوجهة نحو العرش، فينزل الله تعالى، أو فينزل الله تعالى على الناس أرزاقهم على قدر نفقاتهم، فمن كثر كثر له، ومن قلل قلل له. رواه الدارقطني. Interpretasion kreol. Anas radiyallahu anhu dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann lakle, bann provizion, tou bann provizion, manze, bwar, larzan, et cetera, tou pran direksion tronn Allah, setadir tou sorti kot Allah Taala. Donk, Allah finn fer desann lor dimoun zot bann provizion dapre saki zot depanse. Isi, konpran, saki zot depanse an charite, kom omonn, kom lasarite. Donk, selwi ki depans boukou lor lasarite, li gagn boukou depi Allah Taala. E selwi ki depans tigit dan lasarite, li gagn tigit depi Allah Taala. Referans Ad-Darul-Qutni. English interpretation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anas radiyallahu anhu reported that the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "The keys of all provisions are in the direction of the throne of Allah. All that we get is from Allah. Allah Almighty causes to descend on people their provisions according to their expenses." Here mainly what they spend in charity. So, he who spends much in charity, Allah provides him with much. But he who spends little in charity receives little from Allah. Reference Ad-Darul-Qutni. Interprétation française. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anas radiyallahu anhu rapporte que le prophète d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit : Lekle de bien, de provizion done par Allah le Tout-Puissant sont dirigées vers le trône d'Allah. Allah est la source de tout. Et Allah accorde aux gens des biens, des provisions, autant qu'ils auront besoin pour leurs dépenses. Ici, principalement en aumône, en charité. Allah accorde beaucoup à celui qui dépense beaucoup en charité et lui augmente dans ses provisions. Et à celui qui dépense peu en charité, Allah lui accorde peu. Référence Ad-Darul-Qutni. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.